Хийлаза массане вай хьалал ду, хийлаза хьане хета кӀантам а, шен хеннахь жерахь чу а вогӀу, шен хеннахь дӀа а вуьйш, шен гӀуллакх до аьлчахь, бела а боьдуш, дозаллаш а деш, тхайнаган шиъ даьлча цӀа вогӀу бохуш, хийлаза гина хӀумаш ду вайна, цул тӀаьхьа мел бале ваьлла гина иза. Хийлаза гина ду вайна, иза доьналла ца кхочуш, я мало еш, шен чохь болу доьзал Ӏуналла дан хьажаргахьа, я цунах озало доьналла ца кхочуш хийла иза бахьанца кхана Ӏуьйранна юха бале долуш. Вайн кара до шуна хийлаза, ахь ладегӀна хьо Ӏуьйра дуккха шерашкахь тӀехьа а хьожуш, ахь дерриге дахар хӀотта хьажа волавелчахьа, хийлаза цхьа таро, цхьа агӀо болуш бу, цхьа загӀало, цхьа деана хуьлу, масалан, ламаз, марха дац, цхьа агӀо бац, са гӀоьраш лелаш ву, дерриге хьал ду, амма церан бахамах Ӏайха а лой, юьхьанна маре хилчахьана бохуш долу хийлаза чекхдаьккхина долуш долу загӀало кхана Ӏуьйранна юха и бале даьлла. Хийлаза меттиг бу хьарам дууш долуш долу рицкъан, хьанех хьарам ду аьлча шена хаьа шехьа, сан кхин дан агӀо бац, цхьаъ ца дича волий со бохуш, рицкъ луш верг АллахӀ волушехьа, оцу хьарам рицкъан тӀе а гӀерташ, кхана Ӏуьйранна дуккха шераш дӀадоьдучухьа, юха а цхьана агӀор шена и бале долуш. Иза-м дика ду нагахь санна, хьо дуьненахь и бале яьлла дуьхьал даьлча ма хьа, и дика ду. Амма дерриге а эхартан АллахӀ Дала дӀадинчохь тӀаккха ду и, гуттар а галдаьлла тӀаккха ду иза.